Darlleniad o 2 Corinthiaid. Dyna pam dyn ni ddim yn digaloni. Hyd yn oed os ydyn ni'n darfod yn gyforol, dyn ni cael yn cryfhau'n ysbrydol bob dydd. Dydyn trafferthion presennol ni ddim byd o bwys, a fydden nhw dim yn para hir. Ond mae nhw arwain i fendithion tragwyddol yn y pen draw, ysblander sydd yn tu hwnt i bob meser. Felly mae'n sylw ni wedi hwylio ar beth sy'n anweledig, dim ar beth welwn ni'n digwydd o'n gwmpas ni. Dydy beth sydd i'w weld ond yn para dros dro, ond mae'n beth sy'n anweledig yn aros am byth. Dad brysol, dirion Iesu, ysbryd bendigaid, sanctaidd, sanctaidd, sanctaidd Dduw holl a lleog. Dychafaf fy nghalon atat mewn cariad. Dychafaf fy enaid atat mewn gweddi. Dychafaf fy nwylo atat mewn gwasanaeth. Dychafaf fy ngeiriau atat mewn clod. Sanctaidd, sanctaidd, sanctaidd Dduw. Frenin y gogoniant, brenin tangnefydd, a elwas ni o chwynychu yn ddrydeddau bydol i fod yn offeiriadau yn neml a'i Dduw a'i frenin. Caniata i ninnau gras i offrymu ein hunain i wasanaethu di, a chalon un plyg ar iffydd dod gostyngiedig, trwy Iesu Grist ein harglwydd sy'n fyw ac yn ternasu gyda thi, yr un dod yr ysbryd glân, yr un Duw yn awr ac am byth. Amen. O Dduw ein tad, yr wyt ti'n ein harwain ni ar hyd llwybrau cyfarwydd ac angyfarwydd. Disg dy eglwys yn ein esgobaeth ti ddewi, i fyw newyddion da i roddwydd i ni yn Iesu Grist ein harglwydd a'n gwiredwr. Gwna ni'n oleuni yn dy fyd di ac a gyfoga ni i fod yn partneriaid yn dy genhedlaeth di, fel y bydd eraill yn dod o hyd i'r ffordd at y ti. Amen. Ein tad, yr hwnnwnt yn y nefoedd, sancteiddio dy enw, deleg dy deyrnas, gwynela dy ewyllus, megis yn y nef felly ar y ddeia hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol a maddau i ni ein dyledion, fel y maddeuon ninnau i'n dyledwyr. Ac nac arwain ni i brofedigaeth, eithau gwared ni rhag drwg, canesaidd o ti yw'r deyrnas, a gallu, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen.